Święta Góra Grabarka zasłynęła w 1710 roku za sprawą snu, który przyśnił się jednemu ze starszych ludzi tutaj w okolicy. Nasz kraj religią stoi. Czy to nam się podoba, czy nam się to nie podoba? Pokrzywa. Niegdyś z pokrzywy zupę robiono. Dzisiaj też można zrobić nie tylko zupę, ale i taki sok do picia, który serdecznie polecam z młodej pokrzywy. Witam Państwa z bliskiego państwa, z Podlasia. Witam Państwa z Grabarki, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie nie o pokrzywie, będzie o Grabarce. Proszę jednak nadrobić odcinek z Białegostoku, odcinek z Supraśla, odcinek z Siemiatycz, no i też rzecz jasna z Grabarki. Ktoś może powiedzieć: kierowniku, ale ty cały czas na Podlasiu o tej religii. Jak jestem na Bliskim Wschodzie, cały czas mówicie: kierowniku, ale o tym islamie. Jak jestem w Afryce, to kierowniku, ty cały czas o misjonarzach. No więc moi drodzy, jak jestem na Podlasiu, no to rzecz jasna muszę to zrównoważyć i opowiedzieć wam nieco więcej o prawosławiu, o tej duchowości tego regionu, więc zapraszam na odcinek. Łapeczka, komentarz i rzecz jasna podanie odcinka dalej, czyli nic innego jak poczta sandałowa. Grabarka wchodzi w skład Podlaskiego Szlaku Sakralnego, więc możecie odwiedzić kilka świątyń, możecie sobie zorganizować taką podróż szlakiem sakralnym, poznawając jeszcze bliżej Podlasie. Cerkiew pod wyzwaniem przemienienia pańskiego, Święta Góra Grabarka. Zapraszam. Pamiętajcie, wszystkie religie są mile widziane na Grabarce. Podkreślam, mile widziane. Proszę przyjeżdżać, poznawać i czerpać jak najwięcej się da. Jak zobaczycie taki znak, to znaczy, że już jesteście bardzo blisko. Jak dotrzecie już na miejsce, to rzecz jasna trzeba zaparkować i trzeba pamiętać, że jest się w jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych na Podlasiu i w całej Polsce, zwłaszcza dla prawosławnych. Jest to miejsce przepełnione historią, duchowością i niezwykłą atmosferą, którą postaram wam się pokazać, moi drodzy. Nie zacznę od cerkwi, zacznę troszkę od innej strony. Od źródła. Święta Góra Grabarka zasłynęła w 1710 roku za sprawą snu, który przyśnił się jednemu ze starszych ludzi tutaj w okolicy. Temuże człowiekowi przyśniło się, żeby uratować wioskę przed epidemią cholery. Wszyscy z okolic muszą zebrać się na wzgórzu, a że w okolicy było jedno wzgórze, czyli tutaj, gdzie jest Grabarka, wszyscy zaczęli podążać właśnie do tego miejsca, nie z pustymi rękoma. W dłoniach trzymali krzyże. Kiedy tutaj dotarli do źródełka, czyli tu, gdzie teraz jesteśmy, z modlitwą i prośbami zanosili o ocalenie przed cholerą. Jak piszą kroniki siemiatyckie, około 10 000 ludzi ocalało dzięki tej wodzie. Dlatego też jest to główny czynnik, dla którego też przyjeżdżają tutaj pielgrzymi. Święta woda ze Świętej Góry Grabarki. Kiedy przyjeżdżasz na miejsce, na przykład masz problemy z oczami, to sobie przemywasz oczy. Jak masz problemy z głową, w sensie załóżmy z włosami, to przemywasz włosy. Modlisz się o to, żeby woda pomogła ci w zwalczeniu choroby. Jak już się umyjesz, to bierzesz chusteczkę, przecierasz twarz i ścierasz z siebie tą chorobę. I tą chorobę zostawiasz tutaj. Każdego dnia ludzie przyjeżdżają nabierać wodę ze źródełka i pić w domu. Nie, gorąco się robi i on wariuje. Przepraszam, można kubeczek wody? Można, proszę bardzo. O, dziękuję. Nawet panu popompować. No to nie się panie. A, to dziękuję. To cię... Dziękuję, starczy. Za dużo. Dziękuję. Mam już. Dobrze, to ja. Dziękuję. Proszę panie Mikołaju, do widzenia. Ludzie przyjeżdżają z różnych części Polski, z różnych części świata również, po to, żeby napić się właśnie świętej wody. Tutaj
Pani zdjęcie robi, więc muszę troszkę odejść. Zdrówko wasze, niech wam się wiedzie. Ważną świętej wody, już. A my idziemy dalej. W 1910 roku, czyli 200 lat po epidemii cholery, w tym właśnie miejscu zbudowano zadaszenie. Dzisiaj mamy przepiękną kapliczkę. No więc co zrobili ludzie, kiedy przeżyli? Przeżyli epidemię cholery, która już w Polsce jest czymś, co znamy tylko i wyłącznie z teorii. Gorzej w Afryce. Ludzie postawili drewnianą kaplicę na szczycie wzgórza, którą zaczęły okalać krzyże. Krzyże wotywne. Zauważcie, jaka jest cisza. Cerkiew Przemienienia Pańskiego w 1990 roku niestety została doszczętnie spalona i zniszczona, strawiona przez ogień. W 1998 roku udało się już odbudować i poświęcić nową cerkiew na wzór starej. Niestety nie możemy wejść, zamknięte. Tutaj gdzieś jest ojciec Dionizy. Zapytam ojca Dionizego, czy otworzy mi cerkiew. Na 5 minut, na 3 minuty. Tak, żeby wam pokazać iwierską ikonę Bogu Rodzicy, która przyjechała z Atosu. Niestety nie znalazłem ojca Dionizego. Tutaj jest iwierska ikona, tutaj po lewej stronie. I zaraz powiem wam, jaka jest związana z nią ciekawa historia. Kiedy przychodzi się tutaj pod cerkiew, obchodzi się cerkiew dookoła. I w międzyczasie ja też obejdę cerkiew dookoła, opowiadając wam historię iwierskiej ikony Matki Boskiej. W IX wieku w Nicei pobożna wdowa miała pod swoją opieką właśnie iwierską ikonę. I przyszli do niej żołnierze, którzy mieli rozkaz, żeby tąże ikonę zniszczyć, odebrać. Jeden z żołnierzy ugodził ikonę mieczem, tworząc na twarzy Matki Boskiej ranę. I wyobraźcie sobie, że następnie tą ikonę wrzucono do wody. No i w cudowny sposób ikona znalazła się na półwyspie Atos, należącym do Grecji. I przyjęli ją w monasterze iwierskim. Iweria to dawna nazwa Gruzji. Ubolewam nad tym, że nie mogę wam pokazać środka grabarki, ale w życiu nie wszystko układa się tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego też niech ta niespodzianka, niech ten smaczek, czyli to, jak wygląda cerkiew na grabarce, pozostanie poniekąd tajemnicą do momentu, kiedy tutaj przyjedziecie na Podlasie i odkryjecie to wnętrze, ikonę iwierskiej Matki Bożej. Trzeba zaznaczyć, że nie jest to oryginał. Jest to kopia. Z oryginałem jest tak powiedziane, taka krąży legenda, że jeżeli iwierska ikona Matki Bożej zginie w taki niecodzienny sposób, jak się pojawiła, to będzie to znak, że zbliża się koniec świata. A teraz najbardziej lubiany przeze mnie moment na Świętej Górze Grabarce. Segment dzisiejszego odcinka będzie wiązał się z krzyżami wotywnymi, czyli krzyże, które niosą ze sobą modlitwę, prośbę. Niesiemy krzyż jako pielgrzymi. Każdy ma swój krzyż. Jeden ma większy, drugi ma mniejszy, jeden ma cięższy, drugi ma lżejszy. To w zależności. Taka metafora. Pielgrzymi, którzy przychodzą na Świętą Górę Grabarkę, też niosą swój krzyż. Jedni niosą ten krzyż w głowie, inni niosą ten krzyż w dłoni. Może być mały, może być średni, może być ogromny, taki, który muszą nieść minimum 2, a nawet i niekiedy 4, a nawet i niekiedy 6, 8, a nawet i 10 osób, ponieważ krzyże są ogromne, tak jak tutaj widzimy na załączonym obrazku. Krzyże mogą być z wyheblowanych desek, z ładnych. Też mogą być bardziej proste, ale wszystkie one mają jedno zadanie. Na tych krzyżach bardzo często są prośby wznoszone. Spasi i sochrani. Chroń. Przebacz i chroń. Spasi i sochrani. Tutaj wypisane imiona. Przejdźmy dalej. Niekiedy na krzyżach
Też są prośby o to, żeby pomodlono się, żeby zdrowie się poprawiło, żeby zdać maturę, żeby zakończyć rok akademicki z sukcesem, żeby ktoś, kto jest na polu bitwy, wrócił. Dlatego cieszę się, że zebrałem w sobie siły na to, żeby stworzyć serię o Podlasiu i żeby przybliżyć wam prawosławie. 1,5%, bo tylu jest prawosławnych, tylu jest nas. Ja jestem osobą wyznania prawosławnego. Cała moja rodzina praktycznie jest prawosławna. W takim obrządku się wychowałem. Tutaj Fabisiak, Galuza, Dobrowoda, 2022. To nie są tylko nowe krzyże. Są tutaj krzyże, które mają po 100 lat. Ostatnio znajoma odkryła krzyż z 1890 roku. Nie wiem, czy uda mi się go odnaleźć. Na Świętą Górę Grabarkę, dajmy na to z Lublina, pielgrzymi 22 pieszej pielgrzymki musieli przebyć 150 km, niosąc tenże ogromny krzyż. Kiedyś stawiano krzyże takie jak tutaj. Za zdrowie Grigoria Putka, 1936 rok. Góra Krzyży, która skupia przeróżne historie, których nie usłyszysz. Niekiedy ludzie przyjeżdżają tutaj i szukają krzyży, które zostawili 10, 20, a nawet 30 lat temu. Jeśli będziecie tutaj w pobliżu, czy w Siemiatyczach, czy w Białymstoku, z Białegostoku to jest niespełna 100 km, z Siemiatycz to jest 8-9 km, to koniecznie trzeba tutaj przyjechać. A jeszcze lepiej, gdybyście byli tutaj na święto 18-19 sierpnia. Ogromne wydarzenie, święto Spasa. Tutaj, gdzie przyjeżdża masa ludzi z różnych części świata, z różnych części Polski, po to, żeby wziąć udział w obchodzie, pomodlić się do iwierskiej ikony Matki Bożej, o której wspominałem i którą zamieściłem, której zdjęcie zamieściłem zdjęcie oryginału z góry Athos. To właśnie tutaj na froncie, w takim specjalnie przygotowanym zadaszeniu odbywają się nabożeństwa, w cerkwi również, ale tutaj są zgromadzeni duchowni, siedzą dumnie, cały czas trwa modlitwa i trzeba też zaznaczyć, że w telewizji polskiej również jest to emitowane. Tutaj zobaczcie, wypatrzyłem świeży krzyż z 2024 roku Bractwa Młodzieży Prawosławnej, Ogólnopolska Paschalna Pielgrzymka Młodzieży Prawosławnej, bo tutaj odbywają się też zgrupowania, w sensie zgrupowania. Młodzież się spotyka na kilka dni, tam sobie na polu takim stawiają namioty, rozprawiają na różne tematy. Ja niegdyś też należałem do Młodzieżowego Bractwa Młodzieży Prawosławnej, gdzie naprawdę bardzo dużo wyciągnąłem wiedzy, między innymi z języka cerkiewnosłowiańskiego czy z języka rosyjskiego. Po wojnie w 1947 roku, po II wojnie światowej, rzecz jasna, został założony żeński klasztor tutaj na Świętej Górze Grabarce. Po lewej stronie jest domek, w którym przygotowywuje się różne rzeczy. Bratczycy mają tutaj swoje rzeczy, żeby ogarniać tutaj wokół Górę Grabarkę. Tam po drugiej stronie jest wejście do sklepiku, gdzie można nabyć ikony czy prosfory. W tym budynku mieszkają siostry. Siostry utrzymują się z pisania ikon. Ikonę się pisze, nie maluje. Czy jest możliwość zamówienia ikony na Świętej Górze Grabarce? Możliwość jest. Czas oczekiwania jest bardzo różny. Tutaj nawet słyszałem, że można oczekiwać rok. I musicie sobie zadać pytanie, czy warto oczekiwać rok? Ja uważam, że warto. Chociaż siostry będą miały wtedy bardzo dużo pracy, jak dużo osób zamówi. Ale kwaśne. O, tutaj za mną to jest pole, na którym ja miałem okazję kilkukrotnie być, spać pod namiotem
brać czynny udział w zgromadzeniu pielgrzymów, młodzieży prawosławnej. Mój namiot, pamiętam, że stał tam, w tamtym sektorze. Tutaj jest takie miejsce, w którym rozmawia się i porusza różne tematy związane z młodzieżą, związane z prawosławiem, związane z różnymi w sumie problemami i nie tylko. Wiecie, co najbardziej utkwiło mi w głowie z dzieciństwa, kiedy przychodziliśmy tutaj z Siemiatycz pielgrzymką i wierni, praktycznie wszyscy pielgrzymi szli tutaj wokół cerkwi na kolanach. I później jak wstawali, to niektórzy mieli tak poobdzierane kolana, ale faktem jest, że te rany na kolanach bardzo szybko się uleczały. Z tego miejsca serdecznie pozdrawiam stałych widzów, jak i nowych widzów, którzy przybyli tłumnie na kanał. To bardzo cieszy, to bardzo motywuje. Naprawdę. Dla twórcy nie ma nic lepszego, kiedy widzi, że to, co robi, przyciąga jeszcze większą rzeszę odbiorców. Nie ma nic lepszego, kiedy czyta, że dany odcinek podobał się, poszerzył horyzonty oglądających. Wiecie, że cmentarza żadnego nie opuszczę. Karpiuk, Uk, zauważ, Jaszczuk. To jest takie charakterystyczne dla prawosławia. Aleksiejuk, Juk, Jakimjuk, Tomasz, Jaszczuk. No, podejdźmy dalej. Korniluk, same uki. Protasiuk, to bardzo takie, powiedziałbym, wschodnie. Jakowiuk, Zofia Jakowiuk, jak uśmiechnięta pięknie. Laszuk, zauważcie nagrobki granitowe. I powiem wam, że to jest standard w prawosławiu, na prawosławnych cmentarzach, na katolickich również. U nas w Polsce przyjęło się, że musi być nagrobek. I to nie jakiś tam byle jaki, tylko konkretny, ładny nagrobek. Ja wam powiem szczerze, że to jest jedna z rzeczy, które z jednej strony rozumiem, a które z drugiej strony nie rozumiem. Te nagrobki nie są tanie. I to nie chodzi o to, że szkoda mi, żeby uczcić daną osobę, członka rodziny, ale chodzi o to bardziej, że uważam, że wystarczyłaby płyta nagrobna albo taka pionowa właśnie płyta ze zdjęciem. No pamięć się liczy, pamięć się liczy. Mikołaj Leontiewicz. Takie zdjęcie. Takie jest życie. Z jednymi rzeczami możemy się zgadzać, z innymi się niekoniecznie musimy zgadzać. I niektórzy z was mogą powiedzieć: kierowniku, tej religii to strasznie dużo na kanale. Moi drodzy, świat religią stoi. Czy to będzie islam, czy to będzie judaizm, czy to będzie prawosławie, czy to będzie katolicyzm. Czy tego chcecie, czy tego nie chcecie, przez ostatnie setki lat, przez ostatnie wieki nasz kraj religią stoi. Czy to nam się podoba, czy nam się to nie podoba. Trochę mnie na wspominki wzięło, bo zawsze jak przyjeżdżałem na Spasa 18-19 sierpnia, spotykaliśmy się tutaj z naszą rodziną właśnie w tym dokładnie miejscu, gdzie stoi ten krzyżyk, i tutaj sobie rozprawialiśmy, modliliśmy się razem, pytaliśmy co u nas, rozmawialiśmy, wymienialiśmy się informacjami. Święto w prawosławiu, ale i nie tylko, to był, mówię w czasie przeszłym, to był moment, na który ludzie czekali. Na to, żeby spotkać się z innymi członkami rodziny, ale też ze znajomymi. Dziś, w dobie, kiedy mamy powszechny dostęp do internetu i telefonów, ta ciekawość zostaje zniwelowana właśnie przez te częste rozmowy, przez kanały na Facebooku, na Instagramie. Widzimy, co się u Marii dzieje, widzimy, co się u Adama dzieje, widzimy coś, co Paweł robi, więc już nie jesteśmy tacy zaciekawieni. Ale gdybyśmy przez 8 czy 12 miesięcy nie wiedzieli, co u Pawła albo Anetki, to bylibyśmy szalenie ciekawi na spotkanie w czasie Spasa, żeby Anetkę, Pawła dopytać, co tam u nich. Może się dziecko urodziło, a może to już drugie, bo na ostatnim Spasa ich nie było widać. No właśnie, dzisiaj ludzie uciekają od ludzi. Bardziej pielęgnują tą strefę prywatności i często bywa tak, że nie przyjeżdżają już na Spasa, tylko przyjeżdżają załóżmy 3 dni przed, 3 dni później, po to, żeby pobyć w ciszy, w spokoju. Małymi krokami będę się zbierać. Świat się zmienił. Im więcej informacji mamy, im łatwiejszy dostęp do informacji mamy,
tym bardziej się od siebie niestety oddalamy. Czy tego chcemy, czy nie chcemy. Mając tego świadomość, możemy nad tym pracować. Bardziej skupić się nad relacjami, zadzwonić do mamy, zadzwonić do taty, odświeżyć kontakt z ciocią, z babcią, wysłać pocztówkę babci. Czemu nie? Przecież to nie jest jakiś duży koszt. I na koniec, jeśli chcecie nabrać wody, to pamiętajcie, żeby zdjąć etykietę z butelki i przyjdźcie sobie spokojnie, nabierzcie wodę. Proszę. I cieszcie się zdrowiem w swoich domach. Dzisiaj na moje szczęście mało ludzi, woda zabrana. Moi drodzy, kończymy dzisiejszą podróż po Świętej Górze Grabarce. Serdecznie Was zachęcam do tego, żeby tutaj przyjechać. Jak widzicie, cicho, spokojnie, bez tłumów. Na Spasa będą tłumy, ale jak będziecie blisko w promieniu 100 km, czy to Białystok, czy to Siemiatycze, Białowieża, Hajnówka, koniecznie trzeba odwiedzić tąże perłę prawosławia na Podlasiu. Zachęcam. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, subskrypcję, żeby kolejne odcinki Wam też się pojawiały i rzecz jasna, ślad węglowy to komentarz, a poczta sandałowa to podanie odcinka dalej. Dziękuję bardzo za uwagę, wszystkiego dobrego, wsiadam w Srebrzaka i uciekam. Czołem!